Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabatku, subscriber dimanapun berada. Semoga kita tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberikan kemudahan, kesabaran, dan juga rezeki yang luas, dan juga dimudahkan segala urusan-urusan kita, baik urusan di dunia maupun urusan akhirat. Amin amin Allahumma amin. Sahabat, kali ini kita akan berbicara mengenai sirup yang baru-baru ini viral, sahabat ya. Jadi sirup ini mengandung bahan atau zat kimia yang berbahaya jika dikonsumsi terus-menerus oleh anak-anak, sahabat. Jadi pemerintah baru-baru ini menarik ya, sahabat ya, sirup-sirup yang ada zat kimia yang berbahaya yang dimana disebutkan yaitu zat ethylene glycol atau EG, kemudian diethylene glycol atau DEG, kemudian ada ethylene glycol butyl ether atau disingkat EGB. Lah, ternyata zat ini sangat berbahaya, sahabat, karena zat kimianya sangat mengandung zat kimia yang sangat berbahaya untuk kesehatan tubuh kita, sahabat. Jadi ketika anak-anak meminum sirup yang berbahaya, dalam tanda kutip yang berbahaya itu, sahabat ya, maka akan terjadi tidak kestabilan ya, sahabat, di dalam tubuh kita, yang terutama ginjal, sahabat. Makanya pemerintah kemarin sudah merilis bahwasanya akan menarik sirup yang berkaitan ada zat berbahaya tersebut. Sebenarnya kalau takarannya tidak banyak itu tidak berbahaya, sahabat ya. Kemungkinan ini takarannya melebihi dari dosis untuk campurannya, sahabat. Oke, sahabat, lepas dari itu semua, sahabat, jangan khawatir bagi orang-orang tua atau anak-anaknya yang terserang penyakit ataupun yang masih sehat, ini bisa mengkonsumsi ramuan ini, sahabat. Ramuan ini bisa meredakan batuk, pilek, panas. Nah, ramuan yang saya terangkan di sini ini sudah dirilis oleh Perkumpulan Dokter Pengembang Obat Tradisional dan Jamu Indonesia, sahabat. Lebih disingkatnya BDPOTJI. Nah, ini perkumpulan ini merilis pengganti dari sirup itu, sahabat, yaitu obat alamiah istilahnya. Obat alamiah yang berkhasiat untuk menghilangkan batuk, pilek, panas pada anak-anak, sahabat. Nah, saya akan terangkan ini nanti bahan-bahannya apa dan bagaimana cara mengolahnya dan takarannya seperti apa dalam penggunaan untuk minumnya sehari-hari. Nah, ini selain untuk anak-anak yang sudah terkena gejala penyakit batuk, pilek, panas, ini juga bisa dikonsumsi anak yang sehat, sahabat ya. Nah, kemudian sebenarnya ini tidak hanya dikonsumsi anak-anak saja, sahabat. Orang-orang dewasa juga bisa mengkonsumsi ini, sahabat.
baik dalam keadaan yang sudah sakit, batuk, panas pilek maupun yang sehat ya sahabat ya. Nah, bahan-bahannya apa saja? Bahan-bahan yang pertama disiapkan adalah yang pertama adalah jahe ya, 10 mili jahe, segini aja jahenya ya, segini aja, nggak usah banyak-banyak. Kemudian bawang putih 1 butir, kemudian bawang merah 1 butir juga. Terus kemudian yang perlu disiapkan lagi yaitu adalah madu murni, madu terserah, madu beli yang di supermarket, yang penting madu ya, madu. Lah, ada berapa tadi? Jahe, bawang putih, bawang merah, sama madu. Satu lagi sahabat, yaitu jeruk nipis, jeruk perasan itu sahabat ya. Nah, itu mengandung vitamin C juga. Nah, kemudian sahabat-sahabat, cara mengolahnya yaitu untuk disatukan terus digeprek sahabat ya. Digeprek semua dengan bisa dicincang tapi dengan sangat lembut ya sahabat ya. Dicincang sangat lembut. Kemudian setelah ketiga bahan tadi sudah dicincang, yaitu jahe, bawang putih, bawang merah dicincang, kemudian dimasukkan ke dalam botol ya sahabat ya, atau ya yang penting botol lah sahabat ya. Dimasukkan yang lembut, dicincang yang sangat halus lembut, kemudian dimasukkan ke dalam botol, kemudian dicucuri jeruk nipis, kemudian yang terakhir ini adalah dikasih madu, dicampur madu. Nah, setelah itu kocok, ratakan hingga merata, mencampur ya. Kemudian bahan-bahan yang sudah terolah ini didiamkan selama 8 jam. Didiamkan selama 8 jam. Kemudian setelah 8 jam disaring. Kemudian setelah disaring bisa diminumkan sahabat-sahabat. Nah, cara minumnya, dosisnya adalah ketika anak-anak atau orang dewasa mengalami gejala yang seperti batuk, panas, pilek, itu dikonsumsinya 3 kali sehari, pagi, siang, sore ataupun malam sebelum tidur ya, 3 kali sehari. Nah, kemudian bagi yang sehat ini dikonsumsi hanya 1 kali sehari. Yang sehat ya bisa dikonsumsi 1 kali dalam sehari. Kemudian apa lagi ya? Untuk setelah itu kan tadi sudah disaring, kemudian diminumkan, kemudian ini bahan ini bisa diminumkan 2-3 hari ya, 3 hari. Ini saya kasih contoh seperti ini yang sudah jadi, ini seperti ini. Ini yang sudah jadi. Nah, sini. Ini yang sudah jadi ya. Dikocok gini ya. Ini didiamkan selama 8 jam. Oh ya, madunya ini 30 mili ya. Banyak juga nggak apa-apa. Yang penting minimal normalnya 30 mili. Ini saya lebih, ini bukan 30 mili, saya lebih. Nah, setelah didiamkan jadi seperti ini sahabat. Akan mencair nanti setelah 8 jam. Kemudian bisa diminumkan kepada
anak-anak kita, baik orang dewasa yang ingin meminumkan ini. Kemudian dosis sudah ya, tadi cara membuat sudah. Kemudian khasiat ya, khasiat ini bisa mengobati ya terutama batuk, panas, pilek. Kemudian ini ramuan ini juga bisa meningkatkan daya tahan tubuh kita agar tetap prima, bahkan meningkat kalau setelah minum ini ya, agar kondisi kita tidak mudah terserang penyakit. Nah, karena ramuan-ramuan tadi mengandung banyak sekali zat-zat yang sangat baik, seperti ada antioksidan, kemudian bisa menurunkan demam, ini anti peradangan, kemudian bisa menekan refleks batuk kita agar agar menjadi reda ya. Kemudian pelega hidung, kemudian juga bisa mengatasi anti alergi ya pada anak-anak kita ataupun yang meminum lah ya. Dan sahabat, jangan lupa kalau meminum ini juga harus mempunyai kadar dosis ya, jangan banyak-banyak. Ketika dosisnya banyak ya juga tidak baik, malah berbahaya. Makanya dikasih dosis minumnya yang sakit 3 kali sehari, yang sehat itu cuma 1 kali sehari. Nah, ini saya ulangi lagi, sudah dirilis oleh Perkumpulan Dokter Pengembang Obat Tradisional dan Jamu Indonesia. Nah, ini katanya dalam penelitiannya ini sangat bagus sekali untuk meredakan batuk, panas, pilek sebagai obat pengganti sebagai obat, yaitu obat alami. Ya mudah-mudahan lah sahabat-sahabat di luar sana diberi kesehatan, dan anak-anaknya, sahabat-sahabat juga yang sedang mengalami sakit disehatkan, dan anak-anaknya yang mengalami sakit juga segera disehatkan, dipulihkan kondisinya. Dan yang sehat harus tetap menjaga kesehatannya, tentunya dengan minum ramuan ini sahabat ya, minum ramuan ini, minum sirup herbal ini sahabat ya, untuk mengatasi batuk, pilek, panas. Ya udah sahabat, itu sahabat ya tutorialnya, edukasi tentang penjelasan terkait obat alami, sirup alami untuk mencegah batuk, panas, pilek. Bagi sahabat-sahabat di luar sana yang membutuhkan pengobatan alami, ingin pengobatan alami terkait panas batuk, terkait sakit batuk, panas, pilek, dan juga anak-anaknya, ini yang paling tepat dan cocok karena sudah ada uji penelitian dengan hasil yang bagus untuk meredakan atau mengobati penyakit batuk, panas, pilek. Oke sahabat, semoga tutorial ini bermanfaat. Apa yang saya jelaskan mudah-mudahan dapat dimengerti, tidak luput dari kesalahannya sahabat ya. Mungkin harus diperjelas lagi ya, harus ditonton kembali ya sahabat ya, kalau bingung ya. Dan mudah-mudahan penjelasan yang saya jelaskan ini
dapat bermanfaat untuk sahabat-sahabat semuanya. Amin amin amin. Semoga kita dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, disehatkan sesehat-sehatnya, dimudahkan segala urusan-urusan kita dan dimurahkan rezeki kita. Sampai di sini saya akhiri, sahabat-sahabatku sekalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.